jatini bagwi thwina sujuk, ano sujuk rwliya hwnkhe wngliya se. Norok rajniti thwnglaina bo jora thwngna kwrwngo. Kintu ano jatini bagwi thwina sujuk rwna ba thwina sujuk rwliya hwnkhe amo to chaya kwlai onnai kwlai hai se. Borom gwnang takhuk David Murasing nono Kokpin channel o lamsogo. Tripura Legislative Assembly ni budget session o IPFT ni montri Shukla Charan Noatia Tipra Mothani MLA borom gwnang Ranjit Debbarma je IPFT song Tipraland sanliya, a kokno khurchamani logi Montri Shukla Charan Noatia saka, IPFT Tipraland sanwi 2009 ni simi montri, President je NC Debbarma, thwi thangjak NC Debbarma ni netritwe ADC amchaino twiwi Tipraland sanwi phaio. Tabuk Montri Shukla Charan Noatia kok tisaka aro o assembly o. Tipraland sanwi, Greater Tipraland sanwi, Greater Tipraland ni area bwswk jora twi. Waisa khe sao Bangladesh no khobwi, waisa khe sao Agartala, Nandanagar, Abhaynagar no khobwi bobo thik khaidi hinwi je kok silchawi je kok kathai tongmani tabuk. IPFT song Tipraland sanliya. Nwng to agi IPFT, youth IPFT ni, IPFT no songchawi phainai. Tabuk a phiyokmungo nini kok tam tongnai? Abo to nini through twi se o koktwmano ang sanakho. Phiyaba ang sak baithang to Bidhan Sabha o actually tamo salaikha, tamo hinlaikha, abo ani knowledge o amswk tabukbo kwrwikho. Aboni bagwi ang puila bono nini thani nakar ma sanmani hai kwlaio. Tobe khe IPFT, youth IPFT o ang agibo daitto nawi phaiphro 2009 ni simi up to 2017 jora, joto din porjonto IPFT ang khlai phaikha. Aphro o kok chini borom gwnang late Sorgiyo NC Debbarma sir bai mono chwng kwrwngjagwi phaimani. Tei aphoroni o je prakton, aphoroni je GS a jorani Yong Ogur Debbarma. Tei onek netritwo bai chwng sikla hisebe mono class khaijago je Tipraland maya sak jora twi chwng IPFT kono somoi compromise khaiya. Amoni bagwino ang praino jonogonno, public no saphuru o kok ang sak baithang prochar ma khaikha, tabuk bo khaio, tei abo tabuk ani bokhorogo hapjak. Amo buini bokhorok bwswk hap hapya saimanya. Party kotor ya, jati si kotor, jatini bagwi hingkha khe alada rajyo nango. Party bumung jephano tongthang alada rajyo nango. O principle ani bokhorogo hwnkhe hapjak, aboni bagwi ang ui chaui mwkhri maya. Hingkhe tabuk poroborti kale buini mentality, mind change wngwi nai Bidhan Sabha rok tam salai tong, bahai wnglai tong, abo to ang knowledge o kwrwi sai maya. Tobe khe aphuru ang je saimama jora tei khe IPFT amo hai principle o poito khlaio. Hingkhe tabuk ang mone khlaio, tini David Murasing ni rajniti successful. Jodi amo hai wnglai tong hwnkhe bo, ani bagwi hwnmale je somoyo chwng Tipraland ni bagwi alada rajyo ni bagwi puila chwng chenglai phuru 2009-10 o Bidhan Sabha o Tipraland ni kok sajakya, potro potrika o alada rajyo ni kok sajakya, news channel rogo abono twi alochona khaiya. Kintu salsa news channel potro potrika o abono twi alochona somalochona wngkha. Jonogon rok puila o joto borok abono twi aware kwrwi, kintu Tipraland awareness campaign khaima pore jonogon rok abono twi nini rasta rogo khaikha, emotion wngwi borok rok kwbangma khwnai raliya, juta yaklap thubliya, alada rajyo maya sak. Amo hai poribesh, poristiti toiri wngkha. Ek somoyo Tipraland nangya hinwi sanaibo, separate state nango hinwi jotono sabaikha. Hingkhe abo ani obodan, tei aphro je youth rok gram rally khainai rokni obodan, abono hingkhe ang 100% accept khaio. Tei tini Bidhan Sabha o je Tipraland ni kok kai tongmani, kaham de salai, hamya de salai, Greater Tipraland separate state ni kok twi je walai lai tongmani, amo bo successful. Bidhan Sabha abono twi le ma walai kha tabuk. Agi se clear jakya. Hingke tabuk aro tamo salaikha, abo to ang naijakya kota, aboni bagwi nong nakar sano. Hingke 8 din ni 12 tarik ni salmari o Montri Shukla Charan Noatia saka je 25 bosor CPM ni sorkar o Tiprasa rokno khanang pinang khaio, satok pitok khaio, Tiprasani manthai sepleo. Aboni bagwino chwng Tipraland ma sano. Tipraland sanwi chwng IPFT BJP sorkar CPM no 25 bosor CPM no sorkar no swbaiwi IPFT BJP hapang khaka. Tabuk Tipraland sanwi BJP IPFT sorkar khamani pore Tiprasani manthai sokthai Narendra Modi si rinai, Tipraland tabuk tai nangliya, BJP IPFT hapang tabuk Tiprasarokni hamkraini bagwi samung tangwi tongo. Abo khe bwswk jora twi kubui nini analysis bahai? Amo kubui tatal, abo to ani slai jonogon rok se sai manai. Rajyo o tabuk 40 lokho jonotani bisingo 16 lokho Tiprasa tongo. Tiprasani manthai sokthaini bisoi twi Bidhan Sabha o jeswk alochona tamo khaijak kha, tamo khaijak ya, abo to aswk sijak ya. Ang kaisa boron saka, haino repeat ma khaisiro. Abo to ang naijak ya. Tamo khe ba Tripura rajyoni 16 lokho jonota, je ADC elakani jonogon, borok sai mano, borok bo obostha o tong, bo obostha o kwrwi. Jara bohogo mai kwrwi, bono sai mano, ani nok nukhungo tamo wngwi tong, wngwi tongya. Jara nijeni ok supungna bagwi nijeni bwsano buino bondok ma rwkha, Roisabarini gotona, amo hai gotona bo potrika rok kajak, abo borokno sai mano. Jara tini o bekar, berojgar wngwi Bangalore, Guwahati, nini bibinno rajyo o thangwi nai, nijeni hano yakarwi masa, nijeni takhuk bukhukni bahai motom, nijeni hani bahai motomno yakarwi buini nukhungo thangwi nai labour khaima tongnai rok, borokno abono teibo kaham sai manai ani se. Ang neta wng phano je buginai bo teibo kaham khe sai mano hai se. Neta rok bo abono explain khai aswk se. Abono kisa buji kha hwnkha hwnkhe. Amoni bagwino jara tabuk beton maya wngwi tongnai, somoi mote borokno sai mannai abo kok rok ani se kaham. So, jonogon somoi phaikha hwnkhe sothik jobab rwnai. Ang jobab rwma bai kuno thang phai wngya se oro. Hwnkhe tei kisa kok oro lai thangjak salo abo hai CPM party hai khe BJP ni phaising twibo ADC borok se tubuo. Omo hai khe borok ni bo, borok bo dabi khai tongo CPM rok. Tei khaksa phaising CPM rok Tiprasani manthai, Tiprasarokno mwthangnani bagwi mungsa khlai manya. Ekmatro NC Debbarmani netritwe IPFT rok simi, IPFT rok se abo hai Tiprasani bisingo kaisa revolution tubuo, amo hai khe je bo sai tongmani Montri Shukla Charan Noatia. Ang to mone khaio, tinini date o bo rajnitik dol bwswk khaika, bwswk khaiya, aboni jobab bo somoi upojogi babe jonogonno jobab rwo, gonotontro o. Othoba gonotontro ya hingkha hingkhe rajtontro o phano wngthung, ba autocracy o phano wngthung, Hitler ni amolo phano wngthung, Mussolini ni amolo phano wngthung, ses kok kintu jonogonno sao. Jonogon je somoyo bachao, aphuru somoy hingkha hingkhe sorkarni bullet ni sei phano, sorkarni nini je silaini bullet ni sei phano abo teibo kwrak. Aboni bagwino jonogonno hino, tamo hingkamung suta hua sher, jis din jag gaya us din khatam. Hingke jonogon se ses kok sawai se. Hingke o jagao bibinno rajnitik dol, bibinno songothon, abo sababik dabi khainaino ang khaio, ang khaiya, bo se khai, bo khaiya, ang se khaika. Abo jani ja rajnitik bazaro jotono jani ja dul pitainai hinwi se. Kintu bastob tamo, obastob tamo abo jonogon bo sai mano, nwng ang bo sai mano hai se. Hingke tabuk o jaga o tabuk ang sanani muchungmani khe mono, tini o party no simi chwng silchawi nai, party ni bangra twi mangno silchawi nai chwng, chini party se amtwi khaio, aboni bagwi ang bo kaham hinwi party ni bumung phalwi nijeni mwkhang ni chehera leperwi nai, nini tamo singkamo abono beauty parlour o thangwi nai, nini makeup khaima hai makeup khaimani bai simi wngya se. Bastobota tamono ma sinai. Bastob joto party ni kaham. Bastobo khe joto party ni ideology ni kaham bini bini jaga o, jani jaga o. Hingke borok khe hamya ni tong. CPM communist ang sagana kisa khna di dara. CPM communist nini borok sao somantontro ni kok, sammobad ni kok, equality ni kok sao. Borok sammobadi ni kok sao, samrajyobadi ni birudde lorai khainani kok sao, kaham kok. Kintu abo ideology goto bai kaham, kintu somantontro kwrwi hingkhe sammobad ni kok sawi tam lab. Babaisa building kuchuk kuchuk, babaisa hingkhe nini ri kaham se, thok kaham se, ri kaham chumui miya, thok kaham phulwi miya, mai kaham se ma thuya, thu kaham se ma thuya, hingkhe tam lab sammobad ni kok sai, 35 bosoro. Aboni karone no samrajyobad hinwi chirigwi tongphano, nwng samrajyobadi no prosroy rinai, samrajyobadi tola tongwi no, buini dophani tola tong tong hwnkhe, buino jaga sai rinai, nije khe labour khatok tong hwnkhe, a samrajyobadi ni birodhi hinwi slogan rwmani bai, sammobad sama bai, ang communist ni nini kamplwi tongma bai, sacha communist othoba sacha ideologist wng thangya se. Thik sei todrup IPFT ni buma banner o Tipraland ni twinai jonojagoron khainai Tiprasa no sisa rw phano, a IPFT ni banner o twinai sisa rwnai bekti, bo bekti rok phaikha abo bo chwng identify khaina nango. Tei 50 bosor pore David Murasing andolon khaimanma phano, David Murasing IPFT andolon khai phaimano phano, 50 bosor pore phainai Tipraland kebengnai no ang khaikha hinwi phano saphai man ble. Logic ni kok se. Hingke aboni bagwi party ni case bwskango tubuma bai bekti ni choritro abo alada matter. Thik sei todrup nini BJP o bo haino sabka sath sabka bikas hin sakha hingkhe, nini Basudeva Kutumbakam hin sakha hingkhe, sabka sath sabka bikas khaini hingkhe 2% tongna kok ya. Kajei kok bai samungni mil tongna nangnai. Ani mote hingkhe ang kuno somoi kiriya, David Murasing kiriya, jesa phano bini uporo opoprochar khaithung, jesa phano David Murasing no image down khainai, khiklainai, swkamanani chesta khaithung, David Murasing ni principle, ideology abo kuno somoi pheriya, kiriya, ang sanai jeta bastob no hai si. Bastob wngkha Tripura rajyo o Tiprasa rok 72, 75 bosor dhoriya bonchito, tini bo bonchito. Sei bastobota no kebo nini mokol mukumu rwma bai, AC gari kai tongma bai, abono katwi lai maya. Sei bastobota no face ma khainai, sei bastobota no je reality face khaimanai bono leader, bono Tiprasa no mukti data khainani bagwi chat yogwi tongnai hinwi chwng romwi mananai. Ar sei bastobota no face khai jodi bastobota ni theke chini borok no mukti rwnani thangkha khe, o muhurte songram sara kuno upai kwrwi, thwi khiklai sara kuno upai kwrwi, thwi ma khiklainai, thwi kwlaiya sara kuno ha, kun jati mukti maya. Joto borok thwi rwnani gosi abo thik kok, joto neta thwi rwnani bagwi raji kwrwi, kintu thwi rwnani bagwi tiyar ma tongnai si. Buini thwi naman se phano, nijeni thwi rwmani abo teibo songram kotor hai se. Ang David Murasing anytime thwi rwnani bagwi ready tongo, raji tongo, sudu matro bubagrani adesh simi naisingwi tongnai si. Hingke tabuk tei kisa kok, oro nwng to Tipra Motha party ni khoroksa sengkrak. Tipra Motha song CPM party no logi riwi tongo. Kok silchao montri Sukla Charan Noatia. Tabuk thokiwi politics thwngna lama, thokiwi politics thwngwi tongmani a lamano mwthaknai IPFT hwnwi je bo khorang kotor bai sawi tongmani. A ingit no nwng bobo hai khe phirokmung rwnai? Oro to ang bo amtwi samani hwnkhe khwnaya kho, hwnkhe abo to phirokmung to ang rwi mangraya kho. Tamo khe ba borok muniso to kuno somoi CPM ni dabba twi ba achukya, CPM ni sil buja khe ba achukya, PK film o phunukma hai. PK film o phunuk le sapa bujakya. Mane kebo achai phoro, borom gwnang montri Sukla Charan bo IPFT ni sil buja khe achaiya, ang bo BJP ni sil buja khe achaiya, tei khoroksa bo Congress ni sil buja khe achaiya, borok to borok ni se achaiyo hai se. Hingke kajei rajnitik to poder por somoyo, poder por borok bibinno karone bibinno rajnitik dol khai ni mano hai se. Na, ang swngna je borok no hai khe swngnai rok borok bo bibinno dol khai ni mano hai se. Na, ang sei jaga o gamo hai khe samani no to ang aswk jukti songgoto hinwi mone khai hai se. Bortomano tamo khai abo se important. Past tamo wngkha abo aswk important ya gonotontro rajniti o. Na, tabuk ang, mane, ani question kha abo se. Tipra Motha no yasi surwi je bo kok sai tongmani, je tamnai thokai politics khainai rok. Hai khe jephano wngthung, jekunu political party phano wngthung, thokai politics khainai rokno lama ma mwthaknai. Abo mwthaknai IPFT, o kok bo sai, o kok bo social media ni bisingtwi sai tongmani. Abono se ang nini thani clarification naio. Tipra Motha thokaio. Ahai da? Thokai politics khainai. Mane, hingke boro jagao thokai ba? Tipra Motha CPM no logi rio. Thokai politics khainai. Abo hai rok lama mwthaknai. Abo to, bo boro jaga saka, abo to ang saimaya, tamo khe ba abo hai khe sawi to ang to tini CPM no logi rwmani to ang tabuk swk jora nukya kho. Tipra Motha ni flag twi no movement khaimani nuk kho. CPM ni flag bai Tipra Motha ni flag cross khe khawi tang misil meeting khaimani nukya kho tabuk jora. Kajei abo kok baseless. Tabuk Greater Tipraland bai Tipraland borok pherlai. Hinkhe pherlai ya wngwi tongkha hinkhe tabuk Tipra Motha bai IPFT ni, Tipra Motha ni MLA bai IPFT ni je montri assembly o 12 tarik budget session ni assembly je kok banglai mano twiwi lukurok no bo bahai khe nwng abono tamo hwnai buji rinai je Tipraland bai Greater Tipraland khelaio, he, ba khelaiya. Ani mote to Tipraland bo separate state, Greater Tipraland bo separate state. Sudu matro oro jaga o general elaka o je Tiprasa tongnai rokno khibiya hinwi Greater Tipraland shobdo ma sepakha. Karon Tiprasa ADC elakani baire bo tongo. A jukti chini bubagrani, chini supremo ni. Sutrang a jaga to emon pherlaimani ang nuhurjakya. Hingkha khe a jaga o ani mote hingkha khe, ani mote khe to positive, negatively nakha khe negative, positive, positive hingkha khe Tipraland ni twi tongma walai kha bwle Bidhan Sabha o. Agi Tipraland kok se kaiya bwle Bidhan Sabha rogo. Media o se kagraya. Sutrang positive, jotono Tipraland ni twi tabuk kok ma salaikha Bidhan Sabha o. Separate state ni twi, Greater Tipraland ni twi Bidhan Sabha o ma chirik laikha. That means agokjak chini demand. Chini jonogon ni je imang abo mwkthang ni phaisingo thangwi tong twlwk twlwk. Na, tabuk Greater Tipraland bai Tipraland similar se wngkha hwnkhe. Tipraland sannai bo Tiprasa. Greater Tipraland sannai bo Tiprasa hwnkhe ba similar manthai, similar se wngkha hwnkhe tamni bagwi le odhibeshon o hai khe ba budget session ni assembly o kok banglai nangkha ba. Hwnkhe ba thansa kheno sanlai mankha bwle phirokmung bahai nini. Thansa khe to sanlaini nango. Abo to jara senior leader borok omo nirnoi khainai. Hwnkhe tamni bagwi le aswk kok banglai khe ba Greater Tipraland, Tipraland bo similar se wngkha hwnkhe ba assembly o ba somoi jora no nosto khaiya karwi thansa khe se Greater Tipraland phano wngthung, Tipraland phano wngthung, assembly kok se tisi mankha bwle. Tamoni bagwi je Abo to ang dai, abo jara je aro jaga kok banglainai, abono somorthon khailai maya wngnai, borokno chwng swngnani uchit. Jara media rok, abo to ang dai ya. Ang to sadharon ekta Tiprasa, as a Tiprasa, ang separate state ni somorthok, Greater Tipraland, Tipraland, jesa phano wngthung, chini Tiprasa rok tabuk phiyokjaknani nangkha, aboni ang somorthok. Sei somorthok hisabe Aro jaga tamo wnglai khe wnglai, abo to borokno nirnoi ma khlainai. Karon Bidhan Sabha je rohorjak, je sogwinai, borokni daitto abo. Sakao jara lead khai tongnai borokni daitto. Ani daitto wngkha ang somorthon khainani, ang somorthon khaio, chajago. Hinkhe tabuk Greater Tipraland hinkhe ba Tipraland. Ar aboni bagwi jodi ang thwi rwna nangkhe thwi rwnai. Movement khaina nangkhe movement khainai, aboni bagwi to ang anytime ready. Aw, hwnkhe tei kisa kok hwnkhe nwng je samani Tipraland bai Greater Tipraland tabuk agi potro potrika bo kaya, media bo kaya, tabuk assembly o Tipraland bai Greater Tipraland ni duita dui pokho party ni wngwi kok kasalaikha. Abo success je nwng samani. Hwnkhe je kok kasakhe no chini matai sotai manwi thungnai, hai khe ba chini dopha phiyokjaknai. Nwng je success hinwi samani. Kok se kagrai wngkha khe bai khe samung wngnai. Kok kakhe no samung bo wngnai bwle. French Revolution kaisa itihas chwng sina nango, bibhinno biswoni je itihas. Tei itihas gulino nai naikha khe nuknai French Revolution wngphuru ba nini American Revolution wngphuru direct walaiya, direct choba nanglaiya. Direct movement no nokhorya, puila kok no kalaigrao. Kok kalaimani pore se tungphla kha hwnkhe se, wngya hwnkhe se, ses porjonto, ses lama ma romlai bwle. Hwnkhe abo positive no bwle. France Revolution to direct revolution wng thangkha ma haiya bwle. Puila alochona somalochona no ma khailaigrao. Bihik bwsai walai lema just nukhung kaisa divorce wnglaimani sida se direct haino kunoya kunoya haino divorce wnglai bwle mwnwi lai twi. Puila kok no kalaigra bwle, kok no banglaigra bwle. Kok banglai hwnkhe se tam tim rwlainai wngsokliya hwnkhe se divorce paper o sokpai bwle. Hwnkhe tabuk chwng o jaga o chini ADC elaka no deprive khaimani bagwi, chini Tiprasa rok no deprive khaimani bagwi Tiprasa rok chwng divorce sano hai se. Kok ma kalaimani bo chwng divorce nana bagwi to. Hwnkhe tei kisa swngmung hwnkhe, IPFT 2009 ni simi tabuk sak jora 14 bosor Tipraland sanwi choba khlai khlai tongo. Tipra Motha bisikni siko Tipraland, Greater Tipraland sanmani abo bo area thik kwrwi, waisa khe Agartala, waisa khe Bangladesh khobwi, waisa khe Kumila khobwi, waisa khe Nandanagar khobwi, abo hai wngwi tongmani o je Tipraland sanmani 14 bosor choba khaikha, 2 bosor nwng chwrai siko nwng siyako. A kok da sana naimani hwnkhe abo hai jagao thangnai Tipra Motha song tabuk bo bai stand point tongnai. Nwng je as a Tipra Motha party ni khoroksa. Ang rajnitik aswk rwngya, Damullo. Ang rajniti aswk rwngya, ang rajnitik politically ang immature. Mature borok rokni torko bitorko poder por wngwi mano. Tamo khe bo ang immature phano kaisa jaga ang mature. Tiprasa ni bagwi sacrifice khainai nijeni jan rwsani hwnkhe ang mature. Khe bo agograi phano ang agogrago, aboni bagwi ang ready tongo. Hwnkhe ang o jaga o sabo 2 bosor, sabo 14 bosor abo nai lab kwrwi, 75 bosor doriya ani 16 lakh borok, 16 lakh Tiprasa tini masa ema nungya bigra. A jaga le ang bo sai mano hai se. 2 14 5 6 3 abo rajnitik kwrwng rokni method hai se, ang rajnitik rwngya. Ang khoroksa buktobugi Tiprasa hisabe ang tini opoman mano, Tiprasa hisabe ang tini deprive wngwi tongo, Tiprasa hisabe ang tini opomanito wngwi tongo, Tiprasa hisabe ani bwsani odhikar, ani jatini odhikar ang maya wngwi tongo, se odhikar ang nango, se odhikar ani 16 lakh Tiprasa bo nangjago, 75 bosor romwi thangjakmani karone. Je 2 bosor, 8 bosor, 4 bosor, 14 bosor abo rajnitik neta rokni jani ja matter hai se. Ang a jaga kwrwi abo ang saibo maya hai se. Ang amswk rajniti bo rwngya. Abo jotono sab sawi se David Murasing rajniti rwngya hwnwi. Jara rajniti kwrwng. Tamo khe rajniti kwrwng rok bwswk jora twi jonogonni seba khaiman, bwswk jora twi jonogonni bagwi jan rwi mano, aboni guarantee ang rwi maya. Ani guarantee ang rwi mano, ang jan rwi mano. Ready tongo. Tamo khe ba jan rwnani sujug le ano ma rwnai. Jatini bagwi thwina sujug ano sujug rwliya hwnkhe wngliya hai se. Norok rajniti thwnglainai ba jora thwngna kwrwng rok. Kintu ano jatini bagwi thwina sujug rwna ba thwina sujug rwya hwnkhe amo to chaya kwlai onnai kwlai hai se. Hwnkhe nini ang asa khaio, at least bubagrano sujug rwano, jatini bagwi jan rwnani. Hwnkhe belai, belai, belai kheno hambai nono nini nangkukmani jora Kokpin channel no phuning ni bisingtwi phano. o jorano nwng chwngno rwmani bagwi. Belai belai khe hambai. Belai khe hambai nono bo.